En el Corazón de la Palabra, Reflexiones de Padre José María, SCTJM, sobre las Lecturas Diarias de la Santa Misa. Sábado, la tercera semana del tiempo ordinario. En las tormentas, confía en Jesús. Buenos días, querida familia. Hoy en el Corazón de la Palabra, los apóstoles están con Jesús en la barca en el mar de Galilea, cuando llega una tormenta violenta y las olas comienzan a llenar de agua la barca. Los discípulos están aterrorizados, pero Jesús está durmiendo sobre un cojín. Los apóstoles lo despiertan y le dicen: Maestro, ¿no te importa que nos hundamos? Entonces Jesús se despertó, reprendió al viento y dijo al mar: Cállate, enmudece. Y hubo una gran calma. Entonces Jesús les preguntó: ¿por qué tenían tanto miedo? ¿Aún no tienen fe? Todos se quedaron espantados y se decían: ¿quién es este, a quien hasta el viento y el mar obedecen? Hermanos y hermanas, según la antigua mentalidad, el viento sopla donde quiere. Es una fuerza misteriosa que el hombre no puede comprender ni controlar. Y el hombre podía viajar a través del mar, pero solo a merced del poder del mar, porque el mar, en última instancia, podría destruir al hombre. En este momento de peligro, Jesús se levanta y reprende al viento y ordena al mar que se calme, y ambos le obedecen. El hombre no tiene autoridad para hacer ninguna de las dos cosas. Solo Dios puede reprender al viento y solo Dios puede mandar al mar. Hermanos y hermanas, Jesús es Dios y está verdaderamente presente con nosotros en el Santísimo Sacramento, en todos los hogares del mundo. Es cierto que hay muchos peligros y tantas cosas que escapan a nuestro control, pero nada es más poderoso que Cristo. Nos pregunta: ¿por qué están aterrorizados? Solo tengan fe. Y como los apóstoles, Él simplemente nos invita a creer y confiar en Él. Escuchemos las palabras de Madre Della. En medio de los males que asedian a las personas, las familias, al mundo entero, nuestro remedio seguro es Jesús, que puede ser más eficaz que el amor de Cristo revelado y manifestado en su corazón. Todo por el corazón de Jesús, a través del corazón de María.